Phiyisana ugogo ukundonwabela okanye avuye okanye mhlawumbi oh congratulations ontontoni. Hayi sana vele atshintsha apha ebusweni unomgogwana athi yena hayi andiyazi ke ngoku because usisi wam namhlanje uza apha ntontontoni. Usisi wakhe ke wayedrayiva ezaa Micras ncinci zibona mos. Yes, into encanyana nje yengane. So athi usisi wakhe uza apha ntontontoni. Ndithi mna ke oh okay, so what does that mean? Athi hayi akazi ke ngoku bizokwenzeka kanjani because ke usisi wakhe akazude apake ngaphandle. Mind you ke sana apho sihlala khona indawo yakhona yilaa nto main road. So kule main road ndinale nto uthi yho hayi sana i-NP 200 ifunwa kangaka iphinde ipake ku-main road nje. It's like sibapha ngetreyi sana ootsotsi but ke ndizawuthini. Hayi ndithule. Ndiqoma ndikhubekile ndibindekile guys, inhliziyo ingase ndingayigabha ndiyiphathe ngesandla kungcono. But ke what can I do? Hayi ke ndihambe imoto ndiyipake ngaphandle afike nyani usisi wakhe. Hayibo usisi wakhe abe yi-movist ke ngoku caba sekemuve in ke sana kwadadewabo. So ispace andisenaso and nalaa moto iphezu kwezitena ayisasuswa. Njani ke ngoku sana because I'm so lost as F ke ngoku because anisayazi uba makuthini because ndandiyicacise before ndihlale le nto and I've been paying for i-parking yonke le nto uyayibo. Hayi ndiqhubeke ke ndiqoma ndibindekile imoto sendiyicelele ebantwini ke ngoku. Bekhona this guy ke ndandithanda uyicelela kuyazi azoyithatha ndiqoma abafana mos uyabazi uba bazawube bezilanto pathologist. Umuntu ahambe upata ngemoto yakho imoshe okanye ithathu okanye ithini, so andisekho comfy anymore. Hayi ndivele ndiqomba you know what mandiphinde ndiye kugogo ndiyozibeka ndiyoneka endilini yam ndiphinde ndiyoyoneka. Phiyisana ugogo caba uthi uCocomelon nguwe akandithathi kwa-serious and usisi wakhe wayetshatile ke guys. Wavele wayeka yonke loo nto yaloo mtshato sana wamane ezopaka apha endlini. Njani? Hayi ke sana ndizithulele ndiqoma mandikhe ndiyibukele ke le into uyabo. Ibhayisikophu kaloku ngoku xa seyinje. Hayi ke sana hayi iqhubeleke ke isenzeka loo nto le. Ndivele ke mna ke ndivala umlomo wam ndiqoma mandikhangele indawo yohlala because kaloku le sana ayizusebenza. Ndikhangele indawo ndiyifumane ke sana indawo. So ngoku ugogiology ke uexpecta uba ndizawubhatala ke namhlanje mna ndifike sana neendaba ezithi ndiyamuva njengoba uyibona laa truck iduma phaa ngaphandle izothatha imigodlwana yam ndishaye isishwapha sam ndihambe. Yho hayi sana ugogo ithi inhliziyo loqo ndimbone kwalapha ebusweni ba ke sana akekho pleased at all kusana ugogiology but bendiqoma hayi ke sana andizucenga yena mna because imoto yam xa seyihambile apha ndizawuyekelela ubuso ndibambelela isandla esineneni akho cebo azawuza nalo ugogo. I'm on my own so andizupliza yena mna ngelife yam and ngento endiyaziyo uba andizuyi